kuv muaj ntxiv lawm os, wb txoj kev nkauj thiab txoj kev nraug sib hlub zoo zoo yav ntuj puag thaum ub puag thaum i. Noj qab thiab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog sawv daws, es zoo siab hnub no los kuj tau txais ib txoj me neej neeg lossis yog dab neeg tuaj ntawm ib tug muam tuaj thiab. Es nws kuj hais tias kom muab piav tso plhuav rau saum huab saum cua rau peb sawv daws mloog ua ke. Ces yog li kuv yuav muab piav rau peb mloog, txawm hais tias muab piav tau zoo li cas los peb kuj los mloog ua kev lom zem xwb nawb, es nej txhob muab ntaus nqi phem thiab, es ua tsaug ntau. Nws kuj sau tuaj hais tias, uas kuv lub npe hu Nkauj Nag, uas kuv yog hluas nkauj Hmoob Ntsuab, xeem Hmoob Thoj, tiam sis uas peb cov hluas nkauj Hmoob Ntsuab nyob rau txheej ntawd ces lam hais tias Hmoob Ntsuab xwb os, lus Hmoob Ntsuab ces twb tsis tshua txawj lawm, feem ntau ces los hais lus Hmoob Dawb lawm xwb. Uas kuv tseem nco ntau lub sij hawm ntawd uas kuv nyuam qhuav hlob tiav nkauj, hnub nyoog heev kawg los tsuas 14 los yog 15 xyoo no xwb. Thaum ntawd yus nyuam qhuav pib nto nkauj hais tsis dag, uas kuv los uas kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj thiab, kev hais lus los uas kuj tsis swb leej twg, ces kuj muaj ib co nyuam hluas nraug lawv nyiam nyiam tuaj saib kuv tas zog npau npog xwb. Mas ua ntej ntawd uas kuv yeej tham tau ib tug me nyuam hluas nraug yog xeem Hmoob Vaj uas zoo tsawv lawm, uas wb twb sib tham los tau ib lub nyuag hli no lawm, niaj hmo niaj hmo tuaj sib zov. Tiam sis thaum tseem yau ntawd ces yus lam muaj hluas nraug swm xwb, tiam sis cov hluas nraug tsis swm, lawv tuaj txog los kuj nqa rooj nqa tog tuaj rau lawv zaum pawg pes lug zov yus thiab zov yus nyuag hluas nraug mus nkaus li yus tuaj qhia ntawv rau lawv xwb. Lub sij hawm ntawd ces uas peb txawm muaj ib tug phauj ces nws pem yuav txiv, ces nws tus txiv lawv txawm tuaj ua tshoob. Tuaj ua tshoob los peb tus phauj no lawv los kuj yog neeg muaj nyiaj thiab ces lawv kuj noj tshoob loj. Lawv yuav nrus ntis tib si hnub ntawd lawv tuaj txog ntxov ces lawv txawm tuaj tham tshoob tas ntxov tas zog. Lawv cov niag hluas uas tuaj ua hauj lwm ntawd lawv kuj tseem tsis tau muaj hauj lwm ua ces lawv kuj khoom thiab. Thaum ntawd ces twb tsis tau tsaus ntuj, ces peb niag phauj ntawd cov niag nus los yog peb cov txiv ntxawm ntawd txawm coj tau ob peb tug hluas nraug los saib kuv. Ua cas thaum peb tus txiv ntxawm coj los txog ntua, uas muaj peb leeg hais rau kuv hais tias, Nkauj Nag, uas cov no yog kuv cov yawm yij, hmo no lawv tuaj txog, lawv tsis paub mus ua si qhov twg, ces kuv coj ib tug tuaj saib koj no, uas koj sim nrog lawv tham seb uas tham puas sib nkaj siab os. Ua cas kuv saib zoj peb tug ntawd, muaj ib tug, tus no mas hnub nyoog tseem mos, tiam sis nws zoo nraug tas zog, nws txiav nws cov plaub hau luv luv thiab loj siab ntshua thiab dawb paug thiab ntxim hlub tas zog. Uas kuv ntsia kiag xwb ces kuv twb muaj siab tsawv lawm, ces kuv thiaj li lees kiag tias, Ua tau kawg, ntshe koj cov yawm yij lawv tsis nyiam kuv, ntshe lawv tsis paub nrog kuv tham xwb, thiab lawv tuaj tshiab ntshe lawv lam txaj muag rau kuv xwb os. No ces ib tug ntawm peb tug ntawd, tus no mas nws nyuaj ntxhib zog lawm, nws tsis tshua cuav nrau pes tsawg, tiam sis nws kheev hais lus tas zog, ces nws thiaj li nam qhi los nrog kuv hais lus plawv plaws plawv plaws lawm ntag. Ces kuv txawm teb nws plawv plaws plawv plaws, uas kuv ntsia ua cas tus me nyuam hluas nraug zoo zoo nraug sab nrad, nws yeej tsis hais lus li, tiam sis nws luag ntxhi thiab tab muab kuv ntsia mus ntsia los ntawm ko taw rau ntawm taub hau, ntawm taub hau rau ntawm ko taw xwb. Lub ncauj tsis hais los lub siab kuj xav tias, Ub, kuv tus paub maim yog tus sab nrad, ua cas tus sab nrad ho tsis los ne? Qhov kuv lees no yog kuv lees tus sab nrad xwb. Ces peb tus txiv ntxawm txawm hais tias kom tso tus kheev hais lus ntawd nrog kuv nyob. Ces peb tus txiv ntxawm coj ob tug ntawd mus nrhiav hluas nkauj sab tod lawm. Ua cas peb niag txiv ntxawm ntawd los yuav tsis nkag siab yus kiag thiab, thiaj li coj kiag niag zoo zoo nraug tas zog ntawd mus lawm. Nkawd mus zoj tib pliag xwb, uas kuv saib zoj ub tsis khwv, niag ntawm no uas kuv twb tsis tshua nyiam pes tsawg thiab ces kav liam, lig lig lawm thiab ces tav kuv lub caij mus hauj lwm. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Uas kuv tsis khoom, es koj mus tsev, ib chim yog koj yuav tuaj no, koj mam tuaj tham tsaus ntuj xwb. Ces nws txawm rov qab lawm. Ces ib chim tsaus ntuj, lawv kuj ho tsis tuaj lawm thiab lauj. Ho txog lub caij lawv yuav ua hauj lwm lawm ces lawv ho tsis tuaj lawm. Ces kuv niag hluas nraug ho rov qab tuaj, ces kuv txawm nrog kuv niag hluas nraug nyob lig twb txog li 10 moos ntawd lawm, ces kuv niag hluas nraug ntawd mam li mus tsev lawm. Ua li cas ua ib pliag kuv twb lig lawm, ntshe yuav yog li 12 moos hnub ntawd lawm, uas kuv twb mus pw tiam sis pw ho tsis tau tsaug zog. Txawm hnov lawv hu kuv ntag, hu ntawm ib sab phab ntsa tuaj, kuv hais tias leej twg os? Ces nws txawm qhia qhia nws lub npe, mas nco tau hais tias, Ub, tus ntawd tus puag ta los nrog kuv nyob ib pliag sav. Nws tsa tsa kuv hais tias kom kuv sawv mus nrog nws hais lus ib pliag, tiam sis kuv hais rau nws tias tsaug tsaug zog thiab lig lig lawm, yog xav hais lus no uas tag kis twb yuav noj tshoob ces mam li hais ua rooj tshoob xwb thiab mam tuaj mus sib ntsib hauv xwb no. Tiam sis lub sij hawm ntawd ho tsis yog nws ib leeg, tiam sis ho los nkawd ob leeg lawm. Tiam sis tus sab tod mas ho yog tus me nyuam hluas nraug uas zoo zoo nraug uas kuv nyiam uas kuv twb tsis paub tias yog nws los no. Ces nkawd txawm rov qab lawm. Ces tag kis ua kaj ntug lawv rau mov noj lauj, ces peb mam li hnav khaub ncaws thiab mus nrog lawv noj tshoob. Ua cas thaum lawv rau mov tiav tag nrho, lawv cov tub uas tuaj ua hauj laj hauj lwm ntawd los kuj khoom me ntsis lawm thiab. Uas kuv thiab uas kuv cov niag phooj ywg peb txawm mus pom zaum puv zog rau ib lub rooj uas pab niag hluas nraug uas nag hmo ntawd lawv txawm zaum kiag ib lub rooj nyob rau sab tom ntej zog. Peb noj noj mov ib pliag, thaum no tsau plab kiag lawm ntag lauj, txawm pib muab lawv cov npias, lawv tej me dej tej me cawv coj los qhib haus ntag. Haus haus ua ib pliag qhov muag daj siab loj lawm ntag. Kuv mam ntsia, cas tus me nyuam hluas nraug zoo nraug nag hmo ntawd hnub no nws hnav tau ib ce khaub ncaws zoo nraug thiab muaj tsi tshaj plaws li. Kuv ua tas muag ntsia nws mas nws pheej ntsia kuv, tiam sis thaum kuv tig loo mus nws kuj nyob hauv ua haus thiab. Tiam sis hnub no lawv uas kuj tsis los hais lus rau peb lawm, kuv ntsia tus me nyuam hluas nraug ntawd uas kuv nyiam heev lawm. Ces kuv txawm xav tias, ab, yog yus tsis mus hais lus rau nws, ces ntshe nws tus phooj ywg rov qab los hais lus rau yus ces ntshe yuav qhav lauj. Ces kuv thiaj txawm hais rau kuv tus phooj ywg ntawd hais tias, seb nws puas kam los noog nws tus me nyuam hluas nraug nram lub npe thiab thov nws tus lej xov tooj rau kuv. Ces kuv niag phooj ywg no los kuj muaj peev xwm tas zog, nws thiaj li sawv tsees ncaj qha mus rau nram tus me nyuam hluas nraug nrad, mus txog ntua nrad, ces nws txawm pab hais rau me nyuam hluas nraug, cas zoo nraug loj li, uas puas paub tias zoo nraug li koj tsis hais lus li, ua rau lwm tus nyob nyuaj heev. Ces cov niag txiv neej ntawd txawm nyob luag zom zaws, ces tus me nyuam hluas nraug ntawd mas hais ib suab hais tias, twb tsis zoo thiab os, niag phem dab phem quav xwb. Thaum kuv hnov kiag nws lub suab hais lus, cas yuav zoo loj li tiag, zoo npaum nkaus li phab es Kaus Lim. Ces kuv tus phooj ywg txawm khoov ntshis thiab ntxhi yau yau rau nws pob ntseg hais tias, uas kuv tus phooj ywg zaum nyob rau lub rooj sab pem, xav tau koj tus npawb xov tooj thiab xav paub koj lub npe thiab koj lub xeem. Ces nws txawm qhia rau kuv tus phooj ywg hais tias, nws lub npe hu Meej, ho nws yog xeem Hmoob Lis no. Ces kuv tus phooj ywg nws txawm muab tsuag tsuag nws tus npawb rau kuv tus phooj ywg, ces kuv tus phooj ywg uas nqa los txog ntua pem kuv, ces kuv tus phooj ywg txawm muab cev kiag rau kuv, ces kuv txawm muab sau tsuag tsuag rau hauv kuv lub xov tooj. Ces uas kuv txawm muab lwv kiag ntawm kuv tus phooj ywg lub xov tooj tawm lawm. Ces kuv mam li sau ntawv rau nws, ces kuv mam li noog hais tias nws lub npe hu cas thiab nws yog xeem dab tsi. Ces nws mam teb rau kuv. Thaum nws teb rau kuv tas, ces nws kuj sau tuaj nug kuv hais tias, uas kuv npe hu cas thiab xeem dab tsi. Ces kuv kuj teb rau nws tas thiab, ces nws txawm nug kuv hais tias, uas kuv puas tau muaj hluas nraug. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias, uas tsis tau muaj. Ces kuv txawm sau ntawv nug nws hais tias, nws puas tau muaj hluas nraug, nws puas tau muaj hluas nkauj. Tiam sis nws kuj teb rau kuv hais tias nws tsis tau muaj li thiab, thiab kuv kuj sau ntawv tias nws muaj tsawg xyoo. Ces nws kuj sau ntawv rau kuv hais tias muaj 16 xyoo. Nws thiab kuv wb mas zaum sib npuab kiag xwb, tiam sis nws zaum lub sab tod ho kuv zaum lub sab tom no xwb, tiam sis ho tsis mus tham lus, sib sau ntawv hauv qab rooj xwb. Nws thiab kuv wb txawm sib sau ntawv sib sau ntawv, ces twb ntev ntev twb thaj tsam tau li ib xuab moos lawm. Uas ces kuv mam hais rau nws hais tias nws puas kam los nrog kuv zaum tom no. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, los nrog koj zaum laiv kawg tiam sis ntshe txaj txaj muag pob. Ces kuv txawm nug rau nws hais tias nws puas nyiam kuv, yog nws nyiam ces kom los. Ces nws nyob nyob ib pliag ces nws mam yaum tau nws ib tug phooj ywg, ces nws thiab nws tus phooj ywg mam li los zaum, nws mam li los zaum npuab kuv, mam li los hais lus nrog kuv. Ua cas kuv hnov tau hais tias nws lub suab yuav qab zib luaj tiag. Tus neeg los kuj zoo nraug, ho lub suab los kuj hais lus tau zoo thiab, ces kuj ua rau kuv nyiam nws heev. Ces noj tshoob noj nqaij li no tag xwb, ces lawv yog cov tuaj ua hauj lwm xwb, ces lawv txawm pib npaj yuav mus tsev lawm lauj. Ho cov nyab thiab cov vauv, ces lawv mam li lawv qab tag kis. Ces thaum no nws txawm mus tsev lawm lauj. Nws mus txog tsev xwb, ces nws twb tsis tau hu kuv. Ces kuv twb hu nws lawm, ces nws kuj hais tias nws mus txog lawm. Ces nws thiab kuv wb txawm sib tham ua ntu zus los. Ces kuv tus hluas nraug nyob hauv zos no, ces nws thiab kuv wb los kuj sib tham uas tsis tshua sib haum tsis tshua sib nkag siab. Tus hluas nraug nyob hauv zos no, ces nws thiab kuv wb lam sib tham ua nkauj ua nraug xwb. Nws ces yeej tsis tau laib chwv kuv lub cev li. Muaj tej zaug ces nws tau hnia tej puav xwb. Ces kuv tus hluas nraug thiab kuv tus hluas nraug nyob hauv zos no uas thiab kuv wb txawm cia li sib tso lawm. Ces kuv txawm tham tus hluas nraug uas Meej tus zoo nraug no, ces wb txawm sib tham los mus ua ntu zus. los tau ib lub hlis tom qab, wb txawm sib tham sib tham, ces mam li sib muaj siab, ces nws mam li tuaj saib kuv lauj. Nyob rau nram qhov nws nyob nrad tuaj rau ntawm peb lub zos no, ces yog cov tuaj ceev ces tuaj li ib xuab moos xwb, uas ces yeej tuaj txog lawm, tiam sis cov tuaj qeeb ces yuav tuaj li uas ob xuab moos ntawd ces thiaj li tuaj txog. Thaum ntawd ces nws txawm tuaj saib kuv lauj, nws caij ib lub CBR tuaj, ces nws txawm tuaj txog ntua, nws nqis kiag saum nws lub tsheb CBR los, nws hnav nws lub tsho dub dub, thiab nws hle kiag nws kaus mom tsheb, ua cas nws yuav zoo nraug ua luaj li tiag. Nws tuaj thawj thawj hmo xwb, mas kuv nrog nws nyob ti nkaus 12 moos, uas kuv mas yeej tsis tau xav mus pw, yeej tsis tau dhuav kiag li. Tiam sis ua cas kuv niam yuav hu kuv heev luaj li tiag, ces kuv ua tsis tau li cas, ces kuv txawm hais kom nws rov qab los mus tsev lawm, ces kuv txawm mus pw lawm. Uas kuv twb tham nws los mus tau rau lub hli kiag li ntawd los kuv tus hluas nraug no yog ib tug hluas nraug ncaj ncaj thiab awb tas zog, lam zoo nraug xwb. Nws tuaj nrog yus nyob ces tuaj zaum tawm nkaus li tej neeg mus pab xum xwb, ib leeg zaum ib tog rooj ho zaum sib ntsia, hais lus zoo zoo xwb, tej zaum heev kawg los tsuas tau plhws plhws yus tej niag plaub hau, plhws plhws yus tej niag plhu, plhws yus tej niag tes xwb. Tiam sis nws zoo nraug ces yus kuj nyiam nws tshaj plaws. Uas tej zaum txog yus hnub yug nws kuj yuav khoom ntau, yuav saw, yuav me nplhaib me moos nrog tej me khaub ncaws los yog khau, yuav khoom ntau ntau tas zog tuaj rau yus. Wb yeej sib hlub kawg nkaus. Peb muaj noj muaj haus los kuv hu kiag xwb, nws yeej tuaj pab ua hauj lwm, tuaj nrog kuv ua hauj lwm, nrog kuv niam lawv ua hauj lwm txij toj txij peg uas tsis txaj muag. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj nyiam nyiam nws kawg nkaus. Tsis yog nyiam qhov hais tias nws muaj nyiaj, tiam sis nyiam qhov hais tias nws yog ib tug neeg hais lus zoo tas zog, tsis hais yus tej me yau tej me hlob, nws tuaj txog nws yeej hais lus muag nthav hais tias niam hluas los yog niam laus, uas peb hnub no nej ua dab tsi, nej ua li cas rau li cas, hais lus luag ntxhi xwb. Tiam sis tom lawv tsev ces uas kuv yeej tsis tau mus dua ib zaug li lauj. Muaj ib zaug thaum ntawd lawv ua plig rau nws, ntuj aw, kuv me hluas nraug, xav txog thaum ntawd mas tseem zoo siab txog rau niaj hnub tam sim no. Nws tuaj tos kuv kom kuv mus nrog lawv koom plig. Lawv tsev neeg no mas qhov tseeb mas lawv muaj nyiaj tas zog, lawv tsev mas ua campaign xwb yuav siab li ib tawm neeg ntawd. Nws niam thiab nws txiv yeej paub hais tias wb sib tham lawm, ces nws txawm hais nws niam hais tias nws yuav tuaj tos kuv, ces nws niam kuj kam nws tuaj tos kuv thiab. Zaum no nws tuaj ces kuj tsis yog caij tsheb CBR lawm, ces nws kuj caij tsheb loj tuaj tos kuv lauj. Ces nws kuj tuaj hais kuv niam thiab uas kuv txiv tib si, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv thiab cov niam laus niam hluas ces lawv kuj tsis kam tuaj. Ces wb ob leeg tuaj, ces tuaj txog ntua kuv mam li pom lawv lub tsev. Lawv lub tsev ces loj li loj, neeg mas coob li coob xwb lauj. Tsev kaus ces npaum nkaus li noj tshoob, ho cov tsheb tuaj nres ces tib cov tsheb zoo zoo, nres dawb vog xwb. Nws coj kuv tuaj txog ntua xwb, ces nws niam uas twb los hu kuv luag ntxhi hais tias tuaj los me ntxhais. Thaum no kuv pom lawv tsev neeg tag, pom tej chaw no tag, uas kuv saib kuv tus kheej no, ntuj, cas kuv tus kheej yuav khib nyiab ua luaj li. Kuv txaj txaj muag rau nws niam, ces kuv thiaj li hais rau nws niam tias tuaj kawg niam. Ces nws niam txawm muab kuv chua los thiab, me ntxhais yog tuaj lawm ces nrog kuv los mus tom no, muab kuv coj mus kiag lawm lauj. Uas kuv xav zoj hais tias tsis mus los ua cas no yog niam pog, kuv xav zoj hais tias mus los cas wb tsis tau sib swm dua thiab tsis paub nyob. Kuv xav ntshe kuv niam pog coj kuv mus dab tsi no. Kuv niam pog coj kuv txog ntua nkag kiag rau hauv lawv lub tsev, kuv saib tej tsev no ua cas yuav zoo nkauj luaj tiag. Nws niam thiaj li hais rau kuv hais tias me ntxhais, uas koj txiv wb hais tias wb yuav ua ib rooj plig rau tub Meej no. Nws hais tias yog yuav ua plig rau nws ces kom txiav ib ce khaub ncaws rau nws thiab txiav ib ce khaub ncaws rau koj. Nws yuav coj koj tuaj nrog nws khi ib txoj xauv paj ua ke. Ces koj txhob xav li cas na, txawm hais tias neb tsis tau sib yuav los txhob xav li cas na. Kuv tus me tub nyiam nyiam koj kawg nkaus li. Ces kuv xav hais tias tom ntej no uas koj yog peb tus nyab, ces kuv thiaj li hais kom me tub tuaj tos koj. Ces koj txhob txaj muag na, me ntxhais. Ces kuv thiaj hais tias niam, uas kuv tsis txaj muag thiab tsis xav li cas. Ces kuv niam pog txawm nqa kiag ib ce khaub ncaws rau kuv thiab kom kuv mus hloov khaub ncaws no lauj. Ces thaum no ces kuv haj yam txaj muag lawm lauj, txaj muag los txaj muag, tshee los tshee. Thaum no muaj ib co Hmoob los ntsia kuv niam pog, thiab kuv thiaj li hais rau kuv niam pog hais tias, niam, kuv lam hnav cov no xwb os. Los kuv niam pog hais rau kuv hais tias me ntxhais, uas koj txhob xav li cas, tsis yog koj cev koj qub qub tsis pub koj hnav los yog ua cas, tiam sis ces khaub ncaws no yog me tub Meej txiav ua khaub ncaws khub, ces kom neb hnav tib ce khaub ncaws tib si, ces thiaj li zoo saib. Ces koj txhob xav li cas, chav no yog me tub Meej chav, ces koj coj mus hnav nyob rau hauv, Thaum ntawd mas npab npab noj tas zog, kuv tseem hnav tib lub ris xeej tuaj xwb. Ces kuv niam pog thiaj li muab kiag kuv sab tes rub mus txais kiag cev khaub ncaws ntawd. Thaum ntawd mas kuv sab tes mas tshee laim dai npaum nkaus li cov txiv neeb tab tom nthe neeb hnyav hnyav ntawd xwb. Thaum ntawd mas kuv niam pog yeej paub hais tias kuv tshee thiab, ces kuv niam pog thiaj li muab kuv thawb ntiag rau hauv txaj lawm. Es kuv thiaj mus hloov tsuag tsuag cev khaub ncaws tag nrho tsom iav kiag, kuv saib zoj, ab, ua cas kuv yuav phem quav tag npaum no, tib tug me daj tseem txaj muag paub li mas puag ta txhob tuaj lauj, xav hlob xav yau tab sis uas twb tuaj txog lawm, ces ua siab tawv qhawv lauj. Ces kuv thiaj tawm los, ces kuv niam pog mam li muab kuv rub zog mus rau hauv rooj loj, saib zoj lub rooj ntawd ua cas tib co txiv neej yawg coob li coob nyob kiag rau sab pem, ua cas kuv tus hluas nraug zaum kiag nyob rau ntawd. Hauv nruab nrab muaj ib lub phaj loj loj tas zog, muaj ib co txiv hmab txiv ntoo, muaj ib co qhob noom ntau ntau, thiab co xov paj, thiab muaj ob tug qaib nyob rau ntawm kuv tus hluas nraug ib sab, mas muaj ib lub tog lawv yeej tshwj zias rau kuv lawm. Ces kuv niam pog mam coj kuv mus zaum kiag rau ntawd. Ces cov txiv neej yawg laus nyob rau ntawd txawm hais zom zaws hais tias, yog los txhij lawm ces pib hauj lwm. Ces txawm muaj ib tug txiv neej yawg laus tsawv ntawd los rho kiag cov xov paj uas coj los cheb tsuag tsuag uas kuv tus hluas nraug sab tes, ces kuv tus hluas nraug thiaj rub kiag kuv sab tes kom cev mus ib yam nws sab thiab. Ces lawv thiaj muab wb cheb tag nrho, lawv thiaj thau zog cov xov paj los khi wb tes. Uas kuv me hluas nraug txawm hais tias, tiam no uas kuv tsis yog koj tus nkauj nyab, zaum koj ib rooj plig tiag tiag los kuv twb zoo siab tsis txawj tag, vim hais tias thaum ntawd uas kuv twb tau nrog koj koom ib txoj xov paj lawm, txawm tsis tau lwm qaib nrog koj pw ib ncoo los twb zoo siab kawg nkaus. Ces cov neeg los khi wb tes, ces yeej muab hu hais tias tub thiab nyab xwb. Neeg muaj nyiaj lawm ces cov phooj ywg tuaj koom, lawv yeej tib co muaj nyiaj tuaj koom xwb. Lawv los khi wb tes mas, lawv muab nyiaj khi tes mas muab cov nyiaj ib xees, nyiaj 50 thiab muab nyiaj npaj los khi xwb. Lawv txawm khi tes tsuag tsuag tag nrho li ntawd, ces kuv tus hluas nraug txawm coj kuv tawm plaws mus rau nraum zoov. Nws thiaj coj kiag kuv mus nrog nws cov phooj ywg peb mus zaum kiag ib lub rooj, peb mus noj mov peb lawm. Nws cov phooj ywg los yeej tib co ib leeg coj ib tug hluas nkauj tuaj xwb thiab. Wb ob leeg hnav tib ce khaub ncaws zoo ib yam nkaus. Kuv ce khaub ncaws kuj yog ib ce khaub ncaws xiav, kuv tus hluas nraug ce khaub ncaws kuj yog ib ce khaub ncaws xiav ib yam nkaus. Hnub no ces peb twb noj mov ib pliag twb lig zog, twb 4 moos rau 5 moos ntawd, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Nkauj Nag, lig lawm thiab, ces tsam koj niam koj txiv ho tsis tso siab rau koj thiab, ces cia kuv xa koj mus tsev tso. Ces thaum no ces tuaj nyob nyob ib hnub noj mov thiab haus dej haus cawv thiab yus twb swm lawv zog lawm, ces twb tsis tshua txaj muag, twb tsis tshua xav los tsev lawm. Ces kuv mam li xav zoj kuj yog li uas kuv tus hluas nraug hais thiab, ces nws thiaj li xa kuv los tsev. Hmo no nws xa kuv los tsev, ces wb los nyob puag tom peb nyob ib tag hmo. Nyob rau hmo no, ces kuj yog hmo uas kuv tus hluas nraug thiab kuv wb muaj txoj kev sib hlub tshaj plaws. Sib tham tau ib tag xyoo no ces nyob li pab xu xwb, tiam sis hmo no yog thawj thawj hmo nws kab txav los ze kuv, nws muab kuv puag lias rau nws xub ntiag. Hmo no ces yog hmo swb ncauj swb cev, txij li ntawd los ces wb txoj kev sib hlub haj yam loj. Tiam sis thaum no ces nws ho kawm tag ntawv nyob rau ntawm nws lawv lub nroog lawm, ces nws ho tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram Vias Cas lawm. Nyob rau ntawm nws lawv lub nroog mus rau puag nram Vias Cas mas kuj yog ib qho deb thiab. Yog tuaj tsheb me ces kuj yog siv sij hawm li ib hnub thiab ib tav su ntawd thiaj li tuaj txog. Ces thaum no wb txoj kev hlub txawm tsis tshua cuag ncua pes tsawg lawm, nws tsis tshua khoom tuaj saib kuv li yav tag dhau los lawm, tiam sis txog ib hnub tseem ceeb twg ces nws yeej tseem nco ntsoov yuav khoom los rau kuv, thiab wb kuj tseem niaj hnub niaj hmo hu xov tooj sib tham. Txawm hais tias lub sij hawm no nws yuav nrog mus deb lawm los uas kuv ces yeej tseem tos nws ib leeg xwb. Hais txog hluas nraug ces yeej tsis muaj ib tug hluas nraug yuav tuaj xauj tuaj tham kuv li txij thaum kuv tham nws los lawm. Wb sib tham tau ib lub xyoos thiab peb lub hlis, uas kuv tseem nco tau zaum ntawd uas yog zaum kawg nkaus ntawm nws thiab ntawm kuv txog tsiab peb caug. Hnub no ces twb yog hnub xiab plaub lawm, hnub xiab ob xiab peb ces nws tseem xeem ntawv ces nws kuj tsis tau khoom los mus tsev, tiam sis nws kuj hais rau kuv hais tias, Ua Nkauj Nag, uas twb txog tsiab peb caug lawm uas kuv tsis tau khoom los tsev, xiab peb xiab plaub lawm ces koj kav tsij nrog koj cov phooj ywg mus pov pob, ces nyob rau hnub xiab peb ntawd kuv xeem ntawv tas ces kuv mam li los na. Ces hnub xiab ob xiab peb ntawd ces kuv kuj txawm hnav khaub ncaws nrog kuv cov phooj ywg peb mus pov pob. Lam mus xwb os ntuj, saib tej me phooj ywg luag tej muaj khub tag, cas kuv yuav nco kuv hluas nraug ua luaj li tiag. Hnub xiab ob ces kuv lam mus ua ib nyuag tom no si xwb, tiam sis yus ces nco nco yus tus hluas nraug li, ces yus yeej tsis muaj siab mus pov pob li. Ces nyob rau hnub xiab peb ntawd ces kuv kuj tsis mus lawm thiab. Ces nyob rau hnub xiab plaub ntawd ces kuv tus hluas nraug mam los puag nram Vias Cas los. Uas kuv tus hluas nraug los ces yeej ncaj qha los rau ntawm peb zos, uas los pw ntawm peb zos, uas los nrog peb pw xwb. Uas kuv tseem nco tau lub tsiab peb caug xyoo no mas hnov lom zem tshaj plaws. Uas kuv tus hluas nraug nws kuj hu kom nws tus tij laug thiab nws tus niam tij, nws tus tij laug uas muaj poj niam, kom xa ib lub tsheb tuaj rau nws. Ces nyob rau hnub no yog hnub xiab tsib, ces kuv tus hluas nraug thiab kuv cov phooj ywg peb txawm mus ua si. Peb mus txog puag tom ib tog kev ces peb mus pom ib khub hluas nkauj hluas nraug uas nkawd txawm tsav tsheb los. Xoom xais ntshe nkawd cav ceev dhau lawm ces nkawd tsis ua zoo saib, ces nkawd txawm ntog ces teb tus hluas nraug tuag kiag lawm, ho tshuav tus hluas nkauj nyob ntawm ib sab. Tus hluas nkauj ces quaj li quaj xwb. Tus hluas nkauj kuj raug mob, tab sis nws kuj tsis raug mob npaum cas thiab. Ces kuv thiaj li hais kom kuv tus hluas nraug nws tsav tsheb nws maj mam xyuam xim maj mam ua zoo saib. Ces kuv kuj ntshai thiab. Ces twb dhau ntawd los xyoo no peb noj lub paj tsiab peb caug no ces hnov lom zem tshaj plaws li tshaj txhua txhua xyoo. Ces twb dhau ntawd los ces kuv tus hluas nraug txawm rov qab mus kawm ntawv nyob rau puag nram Vias Cas lawm. Tiam sis nyob rau zaum no ces nws ho caij nws lub tsheb uas CBR pais kawm ntawv nyob rau puag nram Vias lawm. Ces tau ob peb hnub ntawd ces kuv kuj muab cov khaub ncaws Hmoob uas hnav hnav mus noj peb caug ces kuv kuj muab coj los ntxhua thiab coj los tu cia. Nyuam qhuav tu cia tag xwb, ua li cas hnub ntawd kuv txawm hnov ntxhov ntxhov kuv lub siab tas zog, ua txog ua txeeg, ua tsis paub nyob tas zog li. Hnub ntawd los ntawm peb lub zos fais kuj tuag lawm thiab, uas kuj tsis muaj xam nyas lawm thiab. Ces kuv kuj tos tos hais tias ib hnub no cas kuv tus hluas nraug tsis sau ib tsab ntawv rau kuv li ne, yog nws ua li cas lawm. Tiam sis uas kuv tsis paub hais tias uas twb tsis muaj xam nyas lawm, kuv mam li los saib ua cas fais twb tuag lawm. Ces kuv txawm mus cuav zos puag tom uas kuv cov phooj ywg lawm. Ua cas kuv nyuam qhuav mus cuav zos txog ntua tom peb cov phooj ywg xwb, ua cas fais txawm tuaj, txawm muaj ib tug npawg txawv txawv hu xov tooj nrov le rau kuv, uas kuv txais nkaus ua cas yog lub suab poj niam. Nws hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua koj nyob qhov twg os? Ua lub suab quaj zuj zus, kuv mloog kiag, kuv mam paub kiag tias ub lub suab no yog kuv niam pog lub. Ces kuv mam hais tias, niam, kuv nyob tom tsev os. Ces kuv hais tias muaj dab tsi os? Ces nws hais rau kuv tias, me ntxhais, ua kuv tus tub tsis zoo os, uas peb twb coj txog tom tsev no lawm, es saib koj puas xyeej os, yog koj xyeej ces khiav khiav tuaj saib kuv tus me tub ib pliag os, uas kuv tus me tub tsis zoo lawm. Thaum kuv hnov kuv niam hais li ntawd ua rau kuv lub zog ntau nphaws, ua rau kuv ib ce me luam, kuv hnov kuv ib ce kub lug, hnov kub ko taw ti nkaus taub hau, kuv tsaus muag kiag ib ce me luam. Cas ib ntsais muag xwb kuv tus hluas nraug tam sim tsis zoo lawm, thiab kuv txawm nug kuv niam pog tias ua li cas. Ces kuv niam pog mam hais tias, me ntxhais, kuv tus me tub pais ua tsheb sib tsoo es nws tsis zoo lawm. Yog koj xav pom nws ces tuaj saib nws, yog uas koj tsis tuaj ces dhau qhov no ces ntshe koj yuav tsis pom nws tag nrho ib sim lawm. Tam sim no ces kuv cia li tsa suab quaj nrog kuv niam pog quaj kiag, xa rau kuv cov phooj ywg nyob rau ntawm kuv sab ntawd ceeb tag. Ces kuv cov phooj ywg peb ob peb leeg txawm caij tsheb cav tuaj rau puag tom uas kuv niam pog lawv zos. Thaum ntawd ces peb ob peb leeg tuaj txog rau puag tom kuv niam pog tom no, tuaj txog rau tom no, neeg tseem tsis tau coob pes tsawg, peb nam ntiag mus txog ntua rau hauv tsev. Thaum mus hla kiag rau ntawm lub taw rooj, pom kiag kuv tus hluas nraug nws muab xyab tib tug me ncaj nqa rau pem hauv plaj. Thaum kuv niam pog pom hais tias kuv tuaj lawm, ces kuv niam pog thiaj li quaj kiag rau kuv hais tias, me ntxhais, uas koj tsis tuaj, uas kuv tus me tub tsis zoo lawm. Tiam sis thaum ntawd kuv niam pog nyuam qhuav los txog ntua ntawm kuv xwb ces kuv twb ntshaus taw kiag rau ntawd lawm, nto nrov koog rau hauv av. Uas kuv ob tug phooj ywg muab kuv tsa kiag kuv peem peem. Thaum ntawd mas tsis yog kuv txhob txwm nto, tiam sis kuv mloog tau hais tias kuv zog tag nrho, ntseeg tsis tau hais tias nws yuav zoo li no. Nyuam qhuav ob peb hnub tas los ntawd xwb nws tseem los nrog kuv noj noj peb caug, ua si lom zem rau ub rau no. Ua cas hnub ib nyuam qhuav pom lawv khub ua tsheb ntog li ntawd xwb, ua cas hnub no tam sim yog yus lawm. Ntuj os me nraug Hmoob, sim me neej no, txawm hais tias koj nyob rau qhov twg los kuv qhia rau koj paub hais tias lub sij hawm ntawd mob kuv lub siab tiag tiag. Kuv yeej xav hais tias yog muaj ib rab riam nyob ntawd ces kuv yuav teb nkaug rau kuv lub plab kom tshab plaws seb kuv txoj sia puas tu nrho es puas lawv tau koj qab los. Kuv xav zoj hais tias ua cas thaum koj mus ntawd uas kuv tsis nrog koj mus, tsoo kom wb ob leeg tuag kiag es txhob tseg kuv nyob li no. Yog hais tias lam pauv tau, muab koj pauv los nyob, es cia kuv yog tus mus los ua tsis tau li cas lauj. Tus txiv taw kev los ntaus kuam nrov hnub nrawj nyob rau ntawm koj ib sab, uas kuv los txhos caug ntua muab koj qawm lias. Thaum ntawd uas kuv yeej tsis nco txaj muag li lawm. Neeg sawv pawg lug ob cag peb ncig, thiab kuv cov phooj ywg lawv nws qhov tuaj ces lawv txaj muag tas zog, tiam sis kuv ces txhos caug ntua ho muab kuv tus me hluas nraug tub meej lub me taub hau uas dooj ntshav lub nciab xiav lug thiab ntshav ntws si ntawd puag kiag rau hauv kuv xub ntiag quaj nyiav quaj nyiav thiab diaj mus diaj los npaum cas los ib ce twb txhav tag. Koj co pem taub hau ces thoob plaws ko taw, cho ko taw ces thoob plaws taub hau. Kuv quaj plhws quaj plhws ib pliag xwb, ces kuv cia li quaj tsis tau li lawm lauj. Kuv hnov tau tias kuv caj pas tib tib tas zog, qhov muag daj pes vog, kuv ib ce ces txhav tag, co tsis tau li lawm. Thaum ntawd ces twb yog kuv caw yaum lawm, lawv mam li los muab kuv rub coj mus zaws, thiab lawv tsis pub kuv nyob lawm. Ces kuv niam pog lawv thiaj li kom kuv tus hluas nraug tus tij laug muab kuv xa coj los mus tsev. Lawv muab kuv tus hluas nraug ua dab ua qhua tau peb hnub peb hmo, muab nws coj mus zais kiag lawm. Thaum peb tag kis ntawd, uas kuv yeej caij tsheb mus tau tuaj mus nrog kuv niam pog xa tshais mus rau kuv tus hluas nraug noj. Suav txij ntua li thaum nws tuag lawm ces kuv muab nws nco tau ib lub xyoos thiab peb lub hlis yeej tsis tham ib tug hluas nraug li. Nws tej khoom nws yuav tuaj rau kuv, tej nplhaib tej saw, maj mam muab ib qho coj los coj zus coj los plhws coj los quaj. Kuv niam txawm muab kuv cem cem, ces kuv txawm muab nqa mus rau pem hav zoov quaj ib leeg, pem hav zoov quaj txaus mam nqa los cia. Ua li ntawd ib lub xyoos thiab peb lub hlis, kuv mam li maj mam hnov qab zuj zus zoo li tus mob uas ntaug lawm zuj zus. Niaj hnub no nws lub ntxa ces twb tuaj ntoo, tuaj nroj loj tag lawm. Ntawm koj thiab kuv wb ces tsuas yog ib zaj dab neeg lawm xwb. Tu tu lub siab thiab mob lub siab hais tias sim neej no tus neeg uas yus hlub thiab nws hlub yus, ua cas txoj hmoo tsis sawm, ua cas lub ntuj thiaj tsis pub thiaj yuav muab dua rhe mus. Es kuv tsuas thov kom koj tsuas mus zoo xwb nawb mog, ua kuv me nraug Hmoob. Es thov kom lwm tiam rov qab tau lub ntsej lub muag kom zoo nraug li qub, es seb lwm tiam koj thiab kuv wb puas rov qab tau sib ntsib dua lawm na. Es zoo siab os, zoo siab rau tus me muam koj zaj dab neeg tu tu siab tas zog. Kuv kuj xav tsis txog hais tias ntiaj teb no yuav muaj ib txoj dab neeg zoo li koj txoj ntawm no thiab. Muaj hmoo tau tus neeg uas hlub yus thiab yus hlub nws, thiab sib tham tsis tau muaj kev sib cav sib ceg. Neb tseem sib sib hlub tas zog, tsis tau muaj ib tug ua rau ib tug txias siab, tsis tau muaj ib tug ua rau ib tug tu siab. Tseem vam vam thiab cia cia siab hais tias ib hnub tom ntej no yuav tau los nyob ua ib cuab ib yig, los ua cas txoj hmoo yuav tsis muaj. Tseem qee hlo ib tug mus nyob rau ib rooj ntuj, ib leeg mus nyob rau ib sab teb lawm thiab. Txawm li cas los xij peem nawb, tsuas muab piav tham ua dab neeg rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb. Txawm hais tias kuv muab tham tau tsis zoo los koj tus muab tuaj ho thov zam txim pub rau kuv thiab nawb. Es txog thaum kawg no tsuas thov kom kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nrog rau lub suab dab neeg muaj txoj kev lom zem xov npo xwb mog. Es ua tsaug.